Misigisaq sunaluunniit atoreersimallugu piorsaqataaffigisimallugulu. Suliaqarluni anguniagaqarluni inuunermi peqqinnaqaaq inumarissinartaqaaq. Takuneqarsinnaalluni, atorneqarsinnaalluni. Taamaattorli attorneqarsinnaanngivilluni. Akunnalluni iseriakkaangami anguniagaq qiviarneqartarlutik akisussaaffik. Iluatsinneq sapileraangata tugarisat uniffiginagit sulissutigisigit. Takuneqarsinnaasumik, atorneqarsinnaasumik. Taamaattorli attorneqarsinnaanngivissumik. Nunannguatsinni piumasarisaasut pillugit ataatsimoorluta sulissutigisigit. Ineriartorneq sukkaqisumik ingerlavoq ataatsimoorluta sulissutigisigit. Kinguaassagut eqqaallugit takutitsisai. Kusanartumik ipitsumik ataqqinartumik. Takuneqarsinnaasumik, atorneqarsinnaasumik. Taamaattorli attorneqarsinnaanngivissumik. KNR TV-mi toqqaannartumik qassimiuarnissatsinnut unnuk manna nipilersortugut Tupaarnaq Mathiassen, ingiortaalu Erik Ingemann qutsavigaagut. Sineriammi isiginnaartut maanilu isersimaqativut peqataalluarnissassinnik kissaallusi tikilluaritsi. Maaniipporlu Sofus Joelsen atuisartut siunnersuisoqatigiinneersoq oqaloqatissaq. Aamma nalorsittaarineq akissarsiassartalik ingerlanneqassaaq, tassanilu akissarsiassat pingasut pinnattaarineqarsinnaapput eqqoriaanikkut. Aallakaatitap ingerlanerani immiuteriikkamik ilanngutassaqassaagut, nipilersortugut tusarfigillattaassavagut, taavalu aamma erseqqissaatigineqassaaq kingullermik aliikkusiarfik Katuamit immiunneqartoq aallakaatinneqarmat, tassani nalorsiinermi eqqoriagassaq eqqoriarneqarsimasoq makitsissutigineqassammat. Tassa pissanganarluinnarpoq tassani kina eqqortumik eqqoriaasimanersoq, unnuk mannalu taanna maani makinneqassammat. Tassa maannalu nipilersortugut takanna. Ajunannguaq inuarannguaq. Akulunguna asanaannguaq. Qilanarluta erinisulluta. Kisamiuna isigilerlutik. Pilluaqaagut pillutit inunngorsimagavit. Mikisuminiarannguaq asanartorujunnguaq inequnaarnera asanaarnera. Arsugannguaq erligatsigit. Tassatoruna alajaattutit. Siunissaq nalunartuli. Sillimallutik inujumaartutit. Pilluaqaagut pillutit inunngorsimagavit. Mikisuminiarannguaq asanartorujunnguaq inequnaarnera asanaarnera. Pilluaqaagut pillutit inunngorsimagavit. Mikisuminiarannguaq asanartorujunnguaq inequnaarnera asanaarnera. Massakkut pulaartutsinnik oqaloqateqarnissarput tullinnguuppoq. Tamatumalu kingorna maani isersimaqataasut oqalliseqataanissaminnut periarfissaqassapput. Tungutaq takanna. Sofus Juulsen, tikilluarit maanga. Qujanaq. Ullumi tallimanngorneq tassa taqqama silarluttukasik. Kisianni tamanna eqqartornianngilarput, tassaana siullermik, ukiut qassit atuisartut siunnersuisoqatigiinni atuuppit? Tassa 89-iminngaanniit SIK-kkooq sinnerlugu maannamut, atuisartunut ilaasortatut aammalu siulittaasutut ingerlavugut. Tassa misilittagaqarluarputit ukiorpanngortuni. Tassa siulleq apeqqutissarana, tassa pisiassat akiisa assigiinngittarneri tamakku qanoq iliuuseqarfigisinnaasarpisigit sulinissinni? Ulluinnarni sulinitsinni inatsit aallaavigisarput Inatsisartuninngaanniit akuerisaavoq. Taanna januaarip aallaqqaataani 1987-imi atuutilerpoq. Taamanikkut atuisartoqarneq pillugu inatsit nutaaq Inatsisartuninngaanniit aalajangerneqarneq. Taanna najoqqutaaralugu pisiniarfinni assigiinngitsuni, niuerfinni assigiinngitsuni akit nakkutigisussaavagut. Tassa imaappoq, pisiniarfiit, niuerfiit aammalu sullissiviit atuisartunut pisisartunullu eqqunngitsumik tunngavilimmik. Imaluunniit oqarsinnaavugut sianiinaaralutik pissusilersunnginnissaat taanna nakkutigisussaavagut. Tassa nakkutilliisarpusi ukiorpassuanngortuni. Misilittakkat qanoq oqarpat? Misilittakkagut assigiinngitsuupput, ilaatigut naammattuuisarpugut ukiup kaajallakkiartornerani inatsisinik unioqqutitsisunik niuerfinnik ataasiakkaanik. Taamatullu naammattuugaqaraangat soorunami iliuuseqarfigisarpagut, tassa inatsit najoqqutaralugu uagut pisinnaatitaanngilagut naalakkiissalluta imaluunniit peqqusissalluta, kisianni inassuteqarsinnaasarpugut. Tamakkua inassutit misilittagaqarfigilluarpisigit? Misilittagaqarfigaagut, aap, assigiinngitsorpaalussuit aqqusaartarnikuuagut, Aammalu eqqunngitsuliortoqartoq paasigaangatsigu iliuuseqaraangatta maannamut iluatsittumik atuisartunullu ajunngitsumik kinguneqartumik inerneqartarsimapput. Assersuusiorsinnaavat ataatsimik. Tassa assersuutissarpaalussuugaluarput, kisianni tassa oqaatigiinnarsinnaavara massakkut juullileqimmat, soorlu juullimut niuerneq eqqarsaatigalugu aamma neqeroorutissarpassuit assigiinngitsut takkussuuttarput. Ilaatigut niuertarfiit akunnerminni immaqa unammilleqatigiinnerannut tunngaveqartumik uukapaatitsiniartoqartutut illuni iliuuseqartoqariartarpoq. Assersuuteqassaguma oqaatigisinnaavara soorlu juullilerneranut pisisartunik unammisitsisoqaraangat inatsit najoqqutaasarput tunngavigalugu inerteqqutaavoq pisisartut ilaannaannut atuuttumik akissarsiartissartalimmik unammisitsisoqarsinnaanera. Taanna inerteqqutaavoq. Tassuuna pissutigalugu pisisartut tamarmik assigiimmik periarfissinneqartussaammata. Taamaattumik unammisitsisoqassappat taava pisisartunut tamanut atortumik periarfissaqartitsilluni pinnannissamut unammisitsisoqartussaavoq. Taannartaa nakkutigisarparput. Aamma ataasiarnata juullilernerani malussartarpugut taanna unioqqutinneqartoq, taamaattullu paasigaangatsigit unitsittarpagut. Mannami soorlu pisiassat eqqarsaatigissagutsigit atuisartut qinigassarpassuaqartaramik soorlu pisiassat akikitsut pitsaanngitsut imaluunniit akisuut aannertuullu. Tamakkua tassa qinigassaasarmata ilaannikkullu atuisartut soorlu pisisarput atorpiarsinnaanngitsunik ingerlaannaq aseqortartunik atisaasinnaapput, kamippaassinnaapput, suusinnaagaluarneq pinngussat eqqaaginnariarutsigit. Tamakkua qanoq siunnersorsinnaasarpisigit? Maalaarutinik atuisartunut ataasiakkaaninngaanniit tigusaqaraangatta taava soorunami siullermik paasiniartarparput suna maalaarutigineqarnersoq, qanorlu pisoqarsimanersoq. Paasiniaqqaartakkagut tassaapput soorlu pisisoqarsimapput, soorlu aatsaat oqaatigisatit kamippaat. Taakkua ajoraluartumik ilaatigut nalinginnaasumik aseroriassuararsuit pisiarineqartarsimapput. Allaat ilaanni ullualunnguit atuinnarlugit kimmiit katattut imaluunniit arlaannik ajoquteqartut. Taamatut pisoqartarsimagaangat taava soorunami pisisoq naammagittaalliulertarpoq. Taavalu pisiniarfinni pisiffigisaminut orniguteriarluni utertinniarsaralugit imaluunniit allanut taarsertinniarsaralugit pisarpai. Ilaatigullu aamma imatut pisoqartarpoq, pisiniarfiutillip imaluunniit niuertitsisup itigartitsissutigisarlugu aningaasanngorlugu soorlu utertitsisoqarnissaa. Taamatut pisoqarpat taava illoqarfigisami imaluunniit najugaqarfigisami kommuneqarfigisami atuisartunut ataatsimiititaq aqqutigalugu suliakkiisoqarsinnaavoq. Taakkua niuertup pisisullu akornanni isumaqatigiissitsiniarsinnaapput. Imatut inerneqarsinnaavoq pisiniarfik pisisorlu isumaqatigiissuteqartut arlaannik suugaluarnersumik. Taamatut pisoqarpoq, taava suliassaq inertutut isigineqassaaq. Kisianni aamma assersuutigalugu immaqa pisiniarfik itigartitsilluinnarsinnaavoq taarsiissuteqarumanani imaluunniit iliuuseqarumanngilluinnarluni. Taamatut pisoqarpat taava uagut aqqutigaluta aamma immikkut atuisartunut maalaartarfeqarmat maalaartarfimmut suliakkiisoqarsinnaavoq. Tamakkua aqqusaagassat ilaannikkut ajornartutut atuisartuni misiginartaramik. Soorlu pisiaq Amerikaminngaanneersinnaavoq imaluunniit Danmarkiminngaanneersinnaavoq. Tamakkulu pisiffiit ungasissorujussuusarlutik. Tassa tassani siunnersorneqarluarneq aallaaviusinnaannginnami. Soorunami aamma pisiniarfiup qanorluunniit ittup pisussaaffiisa ilagilluinnarpaat pisisartuminut sullissilluarnissaq. Sullissilluarnerullu ilagisussaavaa aamma pisisumut nioqqutissaq pillugu erseqqissumik paasissutissiinissaq. Nioqqutissaq sumik atortoqarluni sanaajua sunik akuuteqarpa imaluunniit allarparujussuit assigiinngitsut pisisartup ilisimasariaqagai. Aamma pisisartup nammineerluni piumasarisinnaavaa pisiniartitsisumik nassuiaateqqulluni. Una pisiara sunaana. Ila. Sorpassuit tikinneqarsinnaagami taamatut sulinermi. Allaat kalaalimineq tikeriarutsigit. Assersuutigalugu appat ukioq manna pisaat upernaaru aatsaat tunineqartussat pisiniarfinni. Tassa nutaanngissunnilereersut. Tamakku qanoq iliuuseqarfigisinnaasarpisigit? Inatsimmi nioqqutissuulluunniit ingammik inuussutissanik tunngasut taakkua pionertussusiinut piffissami aalajangersimasumik atanertussusissaat inatsisikkoortumik aalajangersagaavoq. Appakkut neqit allallu pionertussuseqartussaat piffissami aalajangersimasumi. Taannalu piffissaq qaangerneqarsimappat taava pisiniarfiup inatsimmi aalajangersagaa unioqqutissimassavaa taamatullu pisoqarpat uagut paasisaqarutta unitsitsisussaavugut. Malunnartarami ilaannikkut pisiassat nutaanngilereersut Nuup avataani tuniniarneqartartut. Taamaassappat suliassaqartassaqaasi tassani? Tassa malugisaqartarpugut ajoraluartumik aamma ilaatigut kalaalimernit ingammik eqqarsaatigalugit arlaannik tunisassiorfimmi soorlu eqaluit taakku assersuutigiinneraanni eqaluit asiujasuararsuupput. Puiasunniasuanngortarput. Ilaatigullu imatut pisoqartartut paasisoortarnikuuarput eqaluit nutaavallaanngitsut, nutaatut allagartalerlugit poorlugit tuniniarneqartartut. Taannalu inatsimmi aalajangersakkanik unioqqutitsineruvoq. Soorlu taamatut pisoqartillugu aamma uagut taava iliuuseqarnitsigut taamatut tuniseqqusaajunnaarneq atortissinnaalertarparput. Tassa naliliissagaanni tassani kinaana qarasarinnaava, atuisartoq imaluunniit tuniniaasoq? Tassa neriuppunga tamarmik qarasarissuusimassasut. Pisiniartitsisut akisussaaffeqarpoq. Tamannalu nalunngilara ila. Tamanna aamma nalunngittariaqarpaa. Taavalu aamma pisisartoq tappillunilu alaatsinaattuusariaqarpoq. Aamma qallunaat oqaasii tikeriarutsigit assersuutigalugu Nuummi pisiniarfiit ilarpassui ussassaarinerminni qallunaat oqaasiinik ussassaariuaannartarput. Taava assersuutigisinnaavarput ataaseq naammagittaalliorsimasoq atuisartoq. Sooruna qallunaat oqaasii pisiniarfimmi aalajangersimasumi nivingaannarpat. Taava akitissimavoq kalaallinnguit oqaasii takuallaaqimmata. Tamakkua pissutsit qanoq iliuuseqarfigisinnaavisigut? Akuerineqarsinnaanngilara taamatut oqartoqarsimassappat. Inatsimmi allaqqasoqanngikkaluarpoq toqqaannartumik pinngitsooraanni paasissutissiineq pisisartumut kalaallit oqaasii atorlugit ingerlanneqassasoq. Kisianni nalinginnaasumik ileqqorissaarnissamut eqqarsaatigalugu pingaartorujussuuvoq kalaallit soorunami paasisinnaasaannik aamma paasissutissiisarnissaq. Taannalu uagut ataasiaanngeqaluta aamma ajornartorsiut tikkuartarsimavarput aamma siornaangaatsiarsuaq aningaasartassaanik Inatsisartut aqqutigalugit piniarnikuugaluarpugut iliuuseqarfiginissaat taassuma kalaallisut nioqqutissuulluunniit erseqqarissumik allagartatigut paasissutissatigullu nassuiaateqarluarnissaat nipitittakkanik taanna angorusukkaluaratsigu. Kisianni qularnanngitsumik nioqqutissarparparujussuit taamaaliortariaqalissammata akisuallaarmallu, akisuallaassammallu ajoraluartumik aningaasanik pissarsimanngilagut. Tassa tamanna allanngortikkuminaassaqaaq. Tassa allanngortikkuminaappoq, Inatsisartut soorunami apeqqutaapput. Aamma minnerunngitsumik Inatsisartunngorumaartut neriuppunga apeqqutit tamakkua aamma eqqumaffiginiarsariumaaraat. Ja. Oqallinneq tamaanga imaluunniit oqaloqatigiinneq tamaanga killippoq. Maannalu nipilersortutsinnut misaallak. Nalliuppoq maanna qilanaarisoq, Meerarpassuit nuannarisaat nerinigisaat. Pissangallusi utaqqisimaasarsi. Kisamiuna takkutillartoq juulliaraa. Nuannisaarlusi ilaquttasi kinngutisilu. Ilagalugit juullimi pilluaritsi meerannguit. Eqqissillusi atorisiuk. Kammalaatisi ilagalugit illunaasarlugit silatangiaaffigalugit. Ullornaallugu anersimallusi. Singuullugu soorlumi ila misimaannguit. Nuannisaarlusi ilaquttasi kinngutisilu. Ilagalugit juullimi pilluaritsi meerannguit. Eqqissillusi atorisiuk. Kusanangaarami orpiliaq. Naneruutillu kialaannguit aliana. Peerinarsoqattaakujuulluni. Tamululluni pinnguarluni juulliaqqami. Nuannisaarlusi ilaquttasi kinngutisilu. Ilagalugit juullimi pilluaritsi meerannguit. Eqqissillusi atorisiuk. Nuannisaarlusi ilaquttasi kinngutisilu. Ilagalugit juullimi pilluaritsi meerannguit. Eqqissillusi atorisiuk. Aap, nipilersortutsinnut qujavugut. Maannalu immiuteerikkamik isiginnaagaqalaassaagut. Taava maanna maani isersimasut nalorsitsaarneqassapput. Nalorsissutit assigiinngitsuupput. Aamma juullisunnitsortaqarlutik. Taava nalorsiissut siulleq ima nipeqarpoq. Taannalu første præmiemut imaluunniit første præmiemik pinnattaassaqarpoq. 400 kronimik nalilimmik. Ima nipeqarpoq. Kulturikkut illorsuaq Katuaq ukioq suna atoqqaartinneqarpa? Eqqorpoq. 1997. Eqqorpoq. Immikkoortilaariarlugu. Nalorsiissutip tullia juullisunniallak ima nipeqarpoq. Juulimaap sannavia allakkerivia ukioq suna atulerpa? Tassani periarfissat pingasut qinerneqarsinnaapput. Ukioq 1990, imaluunniit ukioq 1988, imaluunniit ukioq 1993. 1990. Nathaniel. 90. Eqqorpoq. Anden præmie, 300 kroner. Ai, pulaartugut kakkangaaramik. Taavali pingajuat nalorsiissutit ima nipeqarpoq. KNR TV ukioq suna pisortatigoortumik atoqqaartinneqarpa? Periarfissat pingasut maluginiaqquneqarporlu KNR TV. Periarfissat pingasut ukioq 1984, 1980, immaqaluunniit 1982. Sunami taava ukioq? Kiammi taava eqqoriarsinnaavaa? Nå, nillertoqanngilaq. Taava nalorsiissutit sisamaanut nuuppugut. Imalu nipeqarpoq. Kiami taavaana Juulimaaq Nordpolimi angerlarsimaffilittut inissikkaa? Aamma tassani periarfissat pingasuupput. Siulleq Walt Disney, imaluunniit Jonathan Motzfeldt, imaluunniit biskoppip. Periarfissat pingasut, taakku arlaat. Aajuna, kinaana? Walt Disney, nuka. Eqqorpaa. Taava Nukallu pinnappaa tredje præmie 200 kroner nalilik. Nalorsitsaareeratta maanna nipilersortugut appiseqqissavagut. Tupaarnaq Mathiassen anganilu Erik Ingemann, appiinnannguariaritsi. Takanna. Nunarsuaq isseqisoq apummik qallori, igalaallu ilui orpigassasut, juullerput qallisoq paasilerpara, ukiummi tartorsuk natereermatik, ukiumi taaqisoq isseqaluni, igalaani qamaqan ullorissaq, juullerput qallisoq paasilerpara, ukiummi tartorsuk qamatimmatik. Aaqqissaaqqisoq kaperlalerluni. Ikinneqarpoq orpipput kusanaqqisoq. Juullerput takkuppoq qilanaarisaa. Tamassi pilluarisi atorluarsiuk, atorluarsiuk, atorluarsiuk. Aap. Soorlu aallartikkatta eqqaannginnga kingullermik Katuami aliikkusiarfiup ingerlanneqarnerani, TV-kkullu novembarip 21-ani aallakaatinneqarnerani nalorsiineqarpoq eqqoriagassamik. Maannalu tamanna akissutissarsimassavarput. Tamatumalu nassatarisaanik eqqortumik akissuteqarsimasut allataat pooqattamut ataatsimoortinneqarsimasut uaniipput. Taassumalu iluaninngaanniit alanganiarlunga, ujaaseriarlunga makitsissaanga. Tassa erseqqissaatigissavara uaniittut akissutit eqqortut tamarmik ataatsimoortinneqarsimapput. Aajuna. Imalu allaqqavoq. Katuami eqqorniagaq eqqoriarpara Kukajak, tassa Eqalunnut kapoorniut. Eqquisuuvorlu tassa Katrine Sivertsen, Jørgen Sverdrupsvej 21, boks 91, 3952, Ilulissat. Katrine Sivertsenillu eqqugaa aajuna eqqanni inissisimavoq guitari. Tassa eqqoriaasoq eqqortumik eqqoriaasimavoq, tassa Eqalunnut kapoorut Kukajak nalorsiissutigineqarsimammat. Unnuk manna qassimiuarnerput toqqaannartumik aallakaatittoq tamaanga killippoq. Qujanaq sineriammi maanilu isiginnaartunut, minnerunngitsumillu nipilersortutsinnut Tupaarnaq Mathiassenimut angaavanullu Erik Ingemannimut. Sapaatip akunnera naalluarisiuk, juullimi ukiortaassamilu pilluaritsi. Ukiumi taaqqisoq kaperlalerluni qilanaarisimasaq takkutileqaaq. Sinerissamiittusi kikkuunersusi tamassi pilluarisi atorluarsiuk. Ilagisat ikinngutillu ilaquttallu sumiluunniit juulli ataasiuvoq. Takorusukkaluarlusi najorusullusi kisianni allatut ajornartumik erinannguaq una atorniarpara neriuutigalugu takujumaartugut. Ilagisat ikinngutillu ilaquttallu sumiluunniit juulli ataasiuvoq. Ukiumi taaqisoq taperlalerluni qilanaarisimasaq takkutileqaaq. Sinerissamiittusi kikkuunersusi tamassi pilluarisi atorluarsiuk. Ilagisat ikinngutillu ilaquttallu sumiluunniit.